Basiliona mawana Papa watu yo ese fire la ufinaunga Olawa mietonu emaya yeo letofia wauna Uluina la fotuina Lebatu watu maleka Ulo watu wanatehalea Basiliona mawana Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Good morning, church. Hallelujah. Praise the Lord. Who is ready to worship God this morning? Oi wasauni, oi watapena, evatula na taulaha biinga ile tole na itayao. Shevala awat le tatoa ile kalesia. Let us upstanding tatutula imai. Praise God. Prepare your heart this morning. If you came this morning, on your way here, I
o le tuale nei tai au. Giving God the honor that he deserves. Amen. So abatu ai lo tamata ato, abatu ai lo tato ato le tuale nei tai au. Hallelujah. Praise you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Heavenly Father, we call upon your Spirit. Because we know, Lord, that no matter how much we prepare ourselves, Father God, we ask for your guidance, Holy Spirit, as we stand in your presence this morning, Lord. Amen. You let us be honest, Father God. Amen. We ask, Father God, in Jesus' name, that you rebuke every evil spirit or in this house. Let it be gone in the name of Jesus. But we stand, Father God, with so much freedom. We stand, Father God, with victory in your name, knowing that you are God. Amen. And you deserve, Father God, our attention right now. Praise you, Lord. As you are standing in the presence of God, just be still with me. Amen. Be still with me this morning as I read out this verse. Amen. Praise you, Lord. Thank you, Jesus. In the Romans chapter 11, Roma lona mta upes fultasi, au lona fai upes olus fulwono. I'll read it in the Samoan Bible before I translate it. Amen. Fai mai lona fai tawina. Awa ua fua mai ia te ia, ma ua faia e ia. E uatu fo ia te ia mea uma. Ia te ia le vi inga e whaavavau lava. Amen. Praise God. See, everything that we receive in this life is from God. Amen. Amen. Let the name of God be praised forever. If I time our worship, sometimes it's half an hour, sometimes 1 hour. Amen. It's something that's ongoing. Praise God. So as we're standing in the presence of God and we lead you into the worship, amen. Praise you, Lord. Hallelujah.
Maya ilo watu ole nei tai ao. You are worthy, you are worthy. Hallelujah. Praise you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Let's sing it again. You are worthy. Hallelujah. You are worthy of it all. From you are all things. For from you are all things. And to you are all things. You deserve the glory. It's a time. Hallelujah. Praise you, Lord. It's a time we have to Praise you, Lord. It's a time we have to It's a time. Sing it one more time. Hallelujah. It's a time we have to Praise you, God. It's a time we have to Praise you, God. It's a time we have to It's a time we have to oil viinga. Hallelujah. It's a time we have to Glory. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Praise you, Lord. Divine Moletua. Hallelujah. Praise you, Lord. Day and night, night and day, listen to rise. Day and night, night and day, listen to rise. Day and night, night and day, listen to rise.
There is nothing we can do without God. So God is mighty, God is great, and God is awesome. Amen. Praise you, Jesus. Papetai Yesu ilawalofa. Hallelujah. Hallelujah. You bring light. You give hope. Hallelujah. Every heart that is broken. Praise you, Lord.
Hallelujah, Lord. We have declared this morning that God is great. Amen. I don't know if you believed it, but I did. Amen. We cannot do anything without believing in God. Amen. So as we sing and as we're standing in the presence of God, believe in every word that we are singing. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. This is going to be our last song into worship. Amen. Praise you, Lord. Amen. We have declared how mighty and great God is, but now we have to be grateful and be thankful for the goodness and mercy of God. Amen. For Psalm 23 declare that the goodness and the mercy of God shall follow you every day of your life. Amen. I don't know if you believe that, but you need to believe it. Amen. Because you wouldn't be in this house if it wasn't for the grace and mercy of God. Praise God. So allow the Holy Spirit to minister into your heart as we sing this song out. You know, I wish we have the lyrics so we can all sing together. Anyways, hallelujah, Jesus. Praise you, God. God, you are awesome. Yes, we do. Hallelujah, Lord. For your mercy never fails It never does. Amen. Hallelujah, Jesus. my day. Yes, I've been held in your hand. Moments that I wake up Hallelujah. till I lay my head. Yes, God. Oh, I Yes, Lord. Praise you, God. Hallelujah. Bese mayailo watua. Hallelujah. for your mercy never fails. And all my days, hallelujah. I've been held in your hand. The moment that I wake up until I lay my head. Praise you, Lord. I will sing, hallelujah. Yes. Let's sing that again.
siba mai ai. Hallelujah. Yo, yo. Ave space via le tua leta out. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God is good all the time. God is great every day. God is awesome. Tell somebody. Amen. To Ave space via le tua. Glory, glory. Tay lo wa uma tatou lotu. Ai tuaina uma tatou lotu o lo le pati pati. O lo le amen. Au e tua ile mamanu o le tua le asoni. As you stand in the presence of God today, or this very moment, this is the word from the Lord. Oyo tangata manuia. You are a blessed man of God. You are a blessed woman of God. You are a blessed son and a daughter of God. Say amen. As we worship, sing, shout, say amen. We declare the goodness of God. It's only a number, 2026, but we need a divine purpose for this year. Emana omia lo tatou mala malama lo tatou bala awina. Emana omia lo tatou mala malama le polokalame le tua ya te tatou. You need to understand your purpose. Amen. Do you know your purpose? Oi lolo fa moi moi. Na e fa nau mo e nei la langi. Ask that person. Ai oi mala malama e ai lo fa moi moi no nei fo ngai ni. Fa manuia mai le to ya te tatou I mea malava. Ai alu fale fai tau le feso mua fai muli muli. O tatou fa malosi na le aso nei. O le upu foi na le atua mo tatou tau sanga nei. O Yesu Keriso o ia o le tumu wa fio mai o ia na te fa atumu I mea malava. Amen. Lewa e manuia, lewa e tamau a inga. Lewa e sapaitali fa manuyanga le tua. Ai me te le pati pati ai le leo le tua. Ai me te le alanga ai fa fetai Yesu, fa fetai tama, matou aulia mai le tausanga I lo alofa, malouanga le lei e ui na matou
Le lava vai le lata usanga e ui na mātou vai vai. Ale ngai whaalongo tai au ni. Ele lei ale atua. Amen. Ole manuia le ngā o le tangata ua wala awina ele atua. That is the blessing of the person God has called upon this earth or on this earth. Amen. You have been called. We have been called. Wa umma ona filifilia I ta'ua ele atua. Say amen. Say hallelujah. Wa umma ona whapaleina I tātou e tamā. Amen. Wa umma ona whamanuiaina I tātou e le atua. Say amen. Leo e talia Yesu e whai mali im whaola I lo olanga. And you put up your hand. Pawhi leo e talia Yesu. Talitonu ya Yesu. Moli mau ya Yesu. Taulele leo Yesu I lau wo lo ainga. O lau ngā luenga o lau aonga. You are a blessed man of God. You are the son and the daughter of the Most High King. The Most High God. Au ilata umma o e na talia o ia. Ma whaatua tua I lona suafa. Na ia a watu iai lea manuia. Ta ua ai tātou o whāna. Nau o lea tua. Amene. O tā whaambenga li nā. O tātou o whāna. Nau o lea tua. Amene. And God never fails us. Amen. Hallelujah. O tātou o le mana malama. Leo e talia Yesu Keriso family yone valu fa ipo sun malua. O au nei o le mana malama o le lalolangi. Say amen. O oe o le mana malama o le lalolangi. Tātou te moli mawatu le lava mana malama. Ina ia mana malama me te tau na mana malama. Amen. Ina ia luluina me te tau na luluina. Hallelujah. Ina ia au mai to tonu o tātou ainga. Au mai to tonu anganga o lo mana o mia whao la tanga. Say amen. Say hallelujah. Mai o lona tino lea. O le tumu o lena te whaatumuina mea uma lava. I mea uma. Le alo tātou le ato toa. Le aso tātou tau mawhai. O le aso tātou vai le ngā luenga mo lo tātou whātua tua le ngā luenga le tua. O le atua o ia na te whaatumuina mea uma. Amen. Hallelujah. Au iaila nei taia. O le te lei o le kolokalame le tua ia te oi. And some of us, we need to fulfill those plans. Amen. Some of us, we need to fulfill that purpose of God in your life. E mana o mia fa tau nu e ta o le mafuanga na o mai e ta tau e le tu lunga ni fokai lele. Amen. Say amen. A me tele tanga yo le limo tangata le o tafa. Mai mafa fau ni ta ya le upo le tua. Praise the Lord. Mafa fau tanga le tua mo oi mo lo ainga. Mafa fau le mafa tanga I totono lo ainga. Ale ngata ilea ia e manatu ane le tai au po tātou tāu i whina ngano le tua. Amen. Hallelujah. Le tala le ione le apostolo, ia whapea mai ai, o lau me ai o le whaia leo le whina ngano lo tama. Hold that individual's hand, tanga iu le limo le tangata ia o tafa, e mafau I le alofo le tua. O ai tātou a manatu mai ai le tua le leitai au. O ai tātou a manatu mai ai le tua I ia tātou manuia. Ia tātou toi fo iatu ia te ia o le na wala wina I tātou. A le mea I tau tātou I loa. E ta tau na wha tau nuu. Le wha moe ma le mafuanga na tātou o mai I lungo le neifo mai lele. We must discover and pursue God's plan for our lives. And don't think of our past failures. Don't think of our past. O le atua o le na te taitai a te tātou. Amen. God helps overcome our past failures. Amen. We must remain focused on God's call in our lives. Hallelujah. And we must have endurance. It's a tawana ya te tātou.
le ono sa au e tapena le tausanga le wala aua le atua ua wala awina ai tātou i le au ma le ngā luenga e te tau na tātou ono sa e te tau na tātou inu i mea tinga e te tau na tātou talia whawhita uni e o mai pua ngai a te tātou ai whai mai le tai o le tātou sauninga le aso ni we don't know what's coming but we must prepare ourselves spiritually. Tauna ta pena I ta ua whale nganga. Leo tātou baba ai wo o mai leoti. Wo whai to toa leoti. Ai aua ne ingalo, toi wha manatu I a te oelo ainga. Le Ioane se fulu alon whai upo e se fulu le whai unga. O ia lea, o lona tino le iluma I. Na te whaatumuina mea umalava. Tātou te ngao ai. Tātou te mana o mia ai le whesosoani. O ia lea. Na sawe au mai le ola I a te tātou, mai a tātou maua atili ai lava. Amene, le angai afe atu tofutofonga I a te oi. E o atu le onge I lo ainga. E o atu mea whainga tā I a te oi. A te tauan tātou tā pena. We must prepare. And sometimes we never prepare to die. Amene, nisi taimi tātou te le tā pena le oti. Au tātou wala awina I le atua. Tātou te tā pena I asa uma. Tātou te ola mo le li. Tātou te oti mo le li. We must die daily for the gospel of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Tausanga le nei. O le tausanga. O le polokalame le atua mo oe malo ainga. All we need is to obey and act in the will of God. Na mia tātou stai mga wai le fina ngalo le atua. Say amen. Amen. Taulan tātou malamalama le tai au le. Iole a tātou sauni, tātou whamana tunga le tātou sama. Na ia tātou iloa. O le mamalu o le atua. O lona matautia ma lona silisi ese. Mea uma lava tātou te mana o mia i te sosoani tātou kolama le tātou sama. E mana o mia lo tātou ai mo tātou whiinu I lona tino ma lona toto. O le areto lona mamanu. Amen. O le toto le whenga inga fōu. Whamama ina ai tātou. Wafufulu ina ai o tātou ele lea. Maua ai lo tātou wa noa I le manuia e whabawa. Amen. O tā pena loa nganga ni tai au, mawhau I le alofa o le atua. O le awa noa fole nei o I labo o lo lima ni tai au, whai se tatalo leo leoa mo le tangata le nā. E le mafuanga na tua le tangata na yo au tafa. There's a reason why that person, God placed that person this morning next to you. O lo sisu mai fo I tai au nei, e leo se iskengi po se mea whafose. O lewa ona iai tātou le polo kalame a le atua. Awa ni ngalo tai au nei o lona tino lea. Nā te whātumu I a te tātou I mea umalawa. E nā te whamangalo a tātou wangsanga. E nā te au mai ai whamangalonga I a te tātou. Te lo tangata whātua tua wo o mai lama nei tau sanga nei se loto whamangalo. E whai mai e lofa I a Yesu. E tali tonu I a Yesu. A o onga I o tātou o li whaola. I a tātou I loa o na whamangalo. I a tātou alo lofa atu. Ma I a tātou wanga le lei atu. Tamar nei tai au. O mātou lima o mātou tutu whātasi le tai au. O mātou whalongo le tua I lo whetalai mai mo I mātou. Ina ia mātou malama le tua. I le wala au o e wala awina ai mātou tamā. E ona mātou whaitawina le ni ia lau tuspa ia o le manuia o e whamanuia mai ai a te mātou tamā. Wa vea ai mātou matama whai. Wa bea I mātou ta mā mātali I mā whawhine o oe le tua. I o
mātou whāsusulu atu le li i le malama. Ai mātou te whāwhtai ta mā. O mātou maua le tongi ola ona o lau toto. O lau tino o le whaamangaloina leo mātou wangsara. O mātou maua ai le tua le ola e whāwau. Tāpena ina i mātou ta mā le ni tai au. Saunia i mātou uma le ni e whaamamao mātou roto. Whaamamā le tua o mātou o tangata. Ia mātou a ai le li ma le te tau. Ia mātou a ai le tua ma le whato tua. O lau tino lea. O lau toto lea. Na e polo a ia i mātou ta mātou te whamanatu. Ia so uma mātou te a ai mo mātou whein wai. Ta māle nei tai au, whaatai tele. La mātou sauni le li e ta lia lau tino ma lau toto. Whaatai tele ta mai atu foi le li. Vai atu le latau sanga pe a mātou tō manatu le tua. E le whai ngofie le mātou sawarima. Au whai ngofie le li e ono le mātou talitonuma. O le mātou whātua tuanga le li i mātou te leo. Iai na o i mātou ta māua. Umona e fola fola. E te iai a te i mātou. Se i o i oti. E tai au le li e o i sau le tua ma se mana oma. O i o sau ma se whawhita auli o lo mana o mia se tali. O oe o le tali ta mai peo na mātou whalongo. O lona tino lea. E whaatumuina mea uma ta mai le tumu a toa. Wa e whina ngalo ai a te mātou le li. E ia moni lo mātou au auna i a te oi. Moni la mātou moli mau. Moni le tua lo mātou. Ngālu lua e le tua i lo whina ngalo e wala wina i mātou ta maa. E ia aua le li e. Ia mātou toi tepa tua le tua. Ia mātou sava vani pe inua. Mane loto whātua tua. Angale nei le tua i lo ainga. Mātou sauni le tua le tai au. Ta māu te tatalu whapa ia. Le a reto mane waina. O le areto lo mamanu. O le ipu o le whea mai ma fō. Ta mawha amano lo i le kalesia. Mai se le io lau whatumuma, whale nganga. E ia tumu i mātou le ato toa le li iwa whina mali ai. Mātou te sarawani ai. Mātou te tamu moe le nei tau sarawani o le mātou sarawani ai. Mai se le io mātou tau aingo mātou mafuta. Ne ia pa'i atu ai le tua lo wanga le lei. A lau wha maro longa le nganga e sili. Le ani ia i o mātou tino. Maua i le malosi le li e au auna mo oe malo fina ngālu. Pātai tere ta mani tai au. Tu mau atu lava i ate oe le tua le lina. Nei masa upa e o le whawa wau e whawa wau lava. Amene ma amene. Ia tā pena oe nei tai au le ata tupesa le au. Ia le suma i le batula ma reto ma la waina. Ta ofi mai le tātou tani sua fantasi le tai au. Maua loa manoa la ai le tai au. Suma i a batula ma reto ma la waina. Se se lo ainga e mana tua nei tai au tua i moia mana tua o ia i lau tatalo
Mawhawhau ai le lofo o le tua. Tātou au lia mai le ua i sa pato nei tausanga. Glory, glory. Maua lau areto malawaina. Tau tino ai ala i lau pese. Declare it. O le tino le li'i. Pese ai. O nai au lima le vavenga le tai au nei. Tau tino i le atua le tai au nei. Mai whaftai atu, whaftai tama. Le areto lo mamalu. Toto le whiangai ngā fōu. Mā ngalo ai le atua au anga sala. Tamau te tatalo le tai au nei. Whamalo longa i lo ainga. O lau whanau. Mai se le alie. O te tū le tai au mana tua lo tama, lo tina. Glory, hallelujah. Tatalo i le tua. Na iau lima le mavenga. Tino ma le toto le li. Umona o awina i tātou. E mana tua le tai au nei le upua le tua. O lona tino lea. Na te whatumuina ia te tātou i mea uma. Na te whatumu ia te tātou i le ato toa. Whamalolonga na iau lima. So se mana onga na iau lima le tai au lei. So se papi tauli o le tali na iau lima le tai au lei. O au polo kalame mau fuafuanga o tausanga lei. O na iau lima le tali le tai au lei. Glory, glory, declare it, Tautino. Tātou a reto ma le waina, ai e se solo a inga te fia tū ai mo ia nei tai au, po o watu nu e mamau, whea lava, ai suma i le tai au, le watu a reto ma le waina e te tū ai mo le tamata le nā. Ai foi wa watu le tua ia te o le nei taimi, e te malue e nei tau sanga, e fiso soani e nei tau sanga, o le whapo e moe nā o tai au nei. O lona tino lea, na te whatu muina i tātou i mea uma lava. Whaftai le tua, la mātou sao i le li e talia whaktasi ni tai au. Lunga o ta upo le whatu tua le li i o mātou tau mai nai o mātou sao ni le tua, e talia lo tino ma lo toto. O le tali le li, o le vavenga le tua mo i mātou le tau sanga. I mea uma o le a mātou savalia, o awhai ngatai o mai, o awha whitauli ma mea uma le li o tofo tofonga, o mea o ono le nei, wala au e wala awina i mātou tama, ino sia i mātou, le ali ie, o le a mātou sauni e talia lo tino ma lo toto. Mātou te maua i le oli oli, mātou te maua i le tua, le whatua tua, e au nai mo o e malofi na malu. Le swafa mamalo le tua le tamā, le alo male ngā mapaia, tātou talia e le taia, talia.
a whakupula e le tua ia te oe rona whina ngāno. Tau saka nei. O le a whakamala maina e le tua ia te oe rona whina ngāno. Le wala aua le tua o lana pukalami ia te oe malau aina. Le wa e tū le mamano le tua. A nganga pa i o lo mo li mau tātou le asu nei. Tātou sauni mo le tau saka loafe lo sipu mai ono. Au rei mano ia te oe mea le leina whaia le tua. O tātou whalomo. Ia o ino le fionga le tua. Tātou te tepa i tua ma le loto whaftai. E tātou te sava wali luma ma le loto whatu tua. Tamani tai au mātou whaftai. Mātou o ai o mātou whinu e li. Mātou ka ngona le tua. Lo mamanu e ni tai au. Lo manue mai ma lo pai mai a te mātou tama. Mātou o stai ai le tua i au te inga i a te mātou. A whaftai tama. Mātou te la ngona lava o e so mea. Te tano tama ni tai au lo whangia le mātou sava lingua ni tau sana. A mātou te lingua le tua mea roa ngai mai e whapula ina mātou o nganga le li. Mai e a te mātou le mataara matataro. Na i o mai le tua o mātou tā pena. Au ni whate ia i mātou se mea o lama i le oti le i. Wa e peo ne au ina i mātou o le manuia lea e o whale to le tamata whatua tua i lo mātou. Wa o whaitu toa lo toi o whio mai. Ta mā whamanuia le Galicia i ta mā matinao lo wau sina sina o le tala lei. Mai se le io o whainga nuema. To tofi le ligi wa e bala wina i la tau ta mā mo lo whina ngāru. Tuina le tua le roto tene i a te gato. O le whamalos, mātou te manu nui e ta mā. Mai se le io lau whanau whiwhiria, wa le tua le peseino o mi inga. O mai a le tua lo mamanu i so se teini mātou te mai e. Awe le i ta mā i o mātou ma inga, mātou ma futa le tai au. A inga mai i Plymouth, Palmerston North, ia masose tuli manu e tuli ni atu nuku o mātou o mau ai. Pātai ta mā, i ui sa mātou wāwā o mau. Mātou tere a inga au mātou a inga le tua ono lo toto. O mātou a inga le tua ono lo tara le lei. Ta silaba le tua le manawa o mātou whanau mai ai. O lo lava whina malo pa ia o mātou o tua. Talo tamani tai au stei mātou wala wala. Se aso fua newa i aso le lia tua au i la minei. Mua o e le tua i so se mea. Tono atu a ino ngā wenga o a onga whanau. Mātou tali tonu. Whanalogo i la upu le tai au. O rona tino lea. E nati whatu muina i mātou i mea umarawa. A mātou tāpena fui le tua ni tau sama la Galicia. O le tau sama le tua, o le whātau ruina le i o lo whina manu i o mātou tanata. 2026 is a year of divine purpose. Le tua au mai whalinga, au mai le tua me taitaki e le i e lau ngā wenga, whaupengaina le i e lau whai ngā wenga, e mātou tutu whātasi le i e wha, so o le tua tanata, whawhailele le tua nganga ue au mai, e mātou manu losi le li mātou te o. Whainga ngā wenga le tue pene au inga i mātou. Mai se le ie, ia mātou mātua, malanga mai sa ho mātou mātuka. E iei le tua lau whamanu roma i a tina tau lia tunu, whaope upea ai tama, e iei le tua o manuia. Whaftai tere nei tai au le mātou sa au i tama, e au mātou tauranga mani sikuwari. O mea ne whātou ruinga i mātou tama, na ia awe le tua ne lofari, se i whamanuia ai a te mātou. A leile lie le mātou a inga tala
Amen. Amen. Ya wala tatu pesentin. Saune abela fa tani tu ta yao nei. La to masima o to na party. Ya masuma ai wipu. Ai to lama ma suai. Papa we ai le tu ya to. Go. Hallelujah. Soon and very soon. Soon and very soon. You're in a tour. Soon and very soon. However, I let you. We are going to see the King. Tell somebody this morning, soon and very soon, Jesus is coming again. We are going to see the King. Hallelujah, hallelujah. Walata lona toya fio mai. Amen. Amen. 2026. FMI. Ele ngakai sela. Ele ngatai sela. Amen. Ai peia o fiano fali. Te lole la uma lenta pena mai motatu le asoni. Te la mai uma malei tula. Amen. Le yo le to sawa le to au mai le uku motatu. Amen. Awe yai lai le fale le to ta. Sabe ai le wi ngai le to ni ta ya. Stato ma tai. Amen. Ko ya fu fale le relax. Makala TV. Fai fale le lo to na. Amen. Fale le ato si tu la ta to lot. Ale popo fa maras fa yai. Let's get into worship. I've started off our time to a little out. Tato wa ria mai to saba. Ya,
le whapena. Tangata la iei le ola. Le o toi le ola i leisi tangata. Say amen. Say hallelujah. Ai ai team sau loka ko ka fia siva. And have somebody, I say, tell him what I look like. Then I am falling if I look like this. Okay, politin, I say, give me that old team. Alifa Feloi, Tanatana, a man, low lover. Amen. Yo, yo. Stop. Vai, ai. É. Stop. Tau tangata na leila tua. Tamoe. Feel like running. Yeah. Hey. Feel like running. Go let you up. One more time. Feel like running. Also.
Amen. Amen. How are you? How are you? Amen. I was part of the yellow to a later out. We are telling it to you. We may have formed a later out from the latter to Maftaba. Tama. After telling our way over Mama, Tati, Mato. After I put the two over Mama, Father, we know Mato. My father, Mato. My son, little Shama. Only matter in the Yasuri. The Mato Tapi. This is where Mato Aimo to Malano in the road. The Mato now there to a room of sustain. And I say, boy, if I umo tayao, my son Mato Sabahin and little Shama. And Mato to fat time in the Yasu with we are at Mato to Mato Balau ye. Na oite malama le tua te tono matu aina. Se ala whakia le tua ulo aina te tasi ta maale i. Ia tulai mai le tua tute malamata whaioi. O e pala uinai la tau ta mawa le te ino aina. Tau singo aina. Mai se le ie. Nei kalisia wa e pala uinai la tau le lo famia le tua tina, lato tiute, lato tafaioi, e sosoani, fautua, ma se ne io, e sosoani, faututono aina, mato tatalo tamale, tatele, le taulanga, male suwaki, wawina, e oikalisia, aftai tama, mato te, batu ya te oeleni, le proa e mato te faia, famia, Tina, o le tamau, whanau, mato uma. Atuina le tua mato ima te tono le tanga. Amanuia e sosa wala le ie. Wala mai ei le tua. Nei se rengi o wale tua lo fina ngaro. Mai se fwa i malos, e le mato. Tani tonu le ie. O le malosio e fwa ina ia te mato i le aso. Mato maua i le tua. Nei se rengi. Mato te batu le ni o oe moro finalo. Pakamuia le tua le yaso ta apelo a ina le ie. Wina le tua e oe le ie maftanga lau whanau. Mai se le tua le niwa yaso le mato ta pena tu iai. Alo whamia le tua whaipea le marosi a te mato umalawa. Le ie sau masipana oma le tae au. Tunatu le tua i luna o lau fie. Tali le ie. Ama le leila o fio sosenea. Awa o oina o le tahi e le oi mātou. Awhai tele tamare le tae au. Tu maua tu ia toi le tua lo ina. E o sana ma le aleluia le amene. Ono Yesu ala toi mātou te talo. Ala langa whatasi whanau le tua. Amene. Amene. Ia tātou ala mai alo whatai. Mai se pōpō mo le au. O whaili. Mas se foi tanto worship team, o abi ingo le tua le tae au.